Whutupōro me te rīki, kāore pea he kaupapa pai ake i ērā hei wherawhera mā tūmamao harawira hoki mai rā. Tēnā koe Shane. Jose Gea, kua hoki atu ia ki te kapa o ngā Hurricanes a ēnei rā whakatā, he mea pai tērā? He mea pai tēnei, ka tahi mō te kapa Hurricanes, ka rua mō tōna hiahia kia kia hoki atu anō ia ki roto i te kapa Ōpango. I tēnei tau e hia kē nei ngā parirau e tū kaha ana i roto i te whakataetae, nō reira e tika ana kia kia hoki tere mai tēnei tangata, kia kia pai ai tana haere i roto i te whakataetae Super 15, ā tōna wā pea ka whai tūranga a ia i roto i te tīma a te kapa Ōpango mō te Ipu o te Ao. Me te aha, koinei hoki te wā e āta mātakitaki ana ngā kaiako o te kapa Ōpango i ngā kapa katoa, nē, mō te tīma matua o te motu. Ā, he wā anō, he wā pai anō pea tēnei mōna, mō, mō, mō Gea, kia hoki mai. Āe, koinā i tāku e kōrero nei me kī, Kua, kei te poto haere te wā mā Jose Gea ki te, me kī, te toro i tana ringaringa ki runga, ā, ki te mea atu ki te tokotoru tapu o te kapa Ōpango, hei, kei konei tonu ahau e, e, e tū pakari ana i roto i tēnei whakataetae. Tā te mea, he maha tonu, me kī, ngā kaitākaro rangatira e tū rangatira ana i tēnei wā tonu. Nō reira, he uaua, me kī, te, te whiriwhiri ko wai ka hua, ko wai ka tohu, Ko wai ka uru atu ki roto i te kapa Ōpango i tēnei tau? Kāre au te tino hiahia kōrero mō te kapa e haere ake nei, engari te kapa Warriors, ka pēhea te Rātapu? Aha, me kī, kua toru wiki ahau e tuku inoi ana ki te Atua kia homai ōna Kāre anō i inoi kia whai hua. Tōna tikanga kia kaha ake waku inoi ki a ia kia pai hai, kia pai ai te haere o te kapa Warriors. Ā, he, he whiringa pai tā Ivan Cleary, arā, kia, kia riro mā Feleti Mateo tēnei waka e urungi, arā, ki te kēmu ki ngā mako o Cronulla, ka tū ā te Rātapu ki Taupō. Ā, nō reira, he, he whiringa pai tērā, ā, akene pea mā tēnei tangata Feleti Mateo ka, ka pai ake te haere, ā, ka whakautu, ā, ka whakautungia ngā waku inoi e te Atua. E, e whakapono ana koe katoa rātou ā te Rātapu nei? Āe, āe, i ngā wā katoa, ahakoa te aha, i te ao, i te pō, ka tautoko tonu ahau i tēnei kapa. Kia kaha tonu koe ki te inoi. Ā, engari kei mahue i ahau, ā, he tauhou, he Māori, he kanohi Māori tēnei taitama a Elijah Taylor, ā, ka whakaeke ki runga i te papa tākaro a tēnei Rātapu. He, he, he. He, he kaitākaro pai tēnei? He tino pai. Kia mōhio mai anō tātou, e rua tau a, a, a Taylor e, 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 e noho tahaki ana i runga anō i ngā wharanga a te poi nei. Nō reira, ko ia tētahi o ngā kaitākaro kei roto i te tīma rangatahi o te Kapa Warriors, mō ngā tau e rua kua, kua whara, kua whara tēnei tangata. Nō reira, Koinei te mea pai mā te kapa i tēnei wā, te kite atu i meki ngā rangatahi, ngā pihi o te kapa e meki, e tupu, e puawai haere ana i roto i tēnei whakataetae. Ka pai, kua pau te wā, engari taku mōhio, kei waho rā pea Scotty e mātakitaki ana i a koe me tana whakapono e kore pea te kapa Warriors e eke, nē? Koirā tāna i ngā wā katoa, kāre ia mō te tautoko i tōna ake meki. Ka pai tū, tēnā rawa atu koe. Kia ora.